Hey, nahadi chini tokharung bethai. Ang nukawa bera woi narno bidi jagui phunugu. Phangchani si musuk khase khakbaya kho tepsi tongkho. Nahadi ka tokharung o makha chikon pasta o kotor 13ta 18ta khaka. Tai busi tongkha buphang phangchawo no khase khakbaya kho tepsi khanga tongkha buphanga chinaro saturdik utor dokhin posim jotono bari guri wi tokharung mamang bagan chinaro bagan tokharung bagan. Tokharung busa kamo nang narok saijaman baksa saimanya na baksa menamu hinsaya omo thaisa se 20 টাকা ro phalu 10 টাকা ro 15 টাকা ro bothaia se 20 15 10 ro ke phalmano o chikon khaita sangmanya kotor manta nahadi or busa bang tongkha nanya ji ko nukawa berai tabungno khago mo phalnai bazaro chinara tokharung bagansi nanya ji amokha tokharung bethai rok busa kamonang tokharung joto chukti tokharung bukur bini boshok belai bethai jotono bithi jaundice ni bagui jaundice ni bade tai kebangma rog noi bo tongna tob jaundice jorate ang saimano jaundice sangkhanyo tokharung bethai rok chalayu bukur rok somoi nyenglayu bini boshok rok no belai rok no amo bithi chi nahadi kotor mang 13ta chikon 5ta 18ta tongo orowo tokharung chini oro narosung be kontra khaji manai je nangai phagi nahadi thaisa se busuk tor ma sida rung system matingin tokharung jago bethai koto kolo ang joto narnek lage phunu tongoro naji mo hakchal khemati saka joto phul kanani bagui nai tongi do ang tep nang phunung nai iko tokharung asnang chitung hambai narkha mo tini bazar phalnai tokharung bethai bukur bubar belai bosok jotono bithi jonde singkhai omono se masalayu ma pailayu phaje asna narsine narok nai tongdi ang tebo phunung nai hambai।